Hüseyin Bey yaklaşık olarak 1 yıldır horlama protezi kullanıyor. Bugün bir kontrole geldi. Hemen kendisine soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti? Protezden önce uykular yani düzenli uyuyamıyordum. Yani horlama çok fazlaydı. Eşim rahatsız oluyordu. Ama horlamadan protezden sonra bayağı bir horlamam azaldı ve daha rahat nefes alabiliyorum. Daha rahat dinç kalkıyorum her sabah. Peki sizce horlama protezi kullanmak zor mu? Yok, zor değil. Yani çok kolay. Yani her akşam yani takıyorsun, sabah çıkartıyorsun. Bazıları için belki şey olabilir, olmayabilir ama çok sabah dinç kalkıyorsun. O çok önemli. Evet, dinlenmiş bir şekilde kalkıyorsunuz. Dinlenmiş kalkıyorsun, çok dinç kalkıyorsun. Bir de daha rahat nefes aldığın için hem eşin de sıkıntı yaşamıyor yani. Aynen. Evet, güzel. Tamam, çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.